Dobar dan, dobrodošli na prezentaciju udžbenika za likovnu kulturu za 8. razred. Moje ime je Jovan Grigorijević, a u kreiranju ovog udžbenika pomogli su još dragi kolege Predrag Bačkonja, Dragana Ristić i Nebojša Raičković kao recenzenti, kao i urednica Ksenija Milanović. Udžbenik za 8. razred je naslednik prethodnog udžbenika koji je bio u upotrebi. Iako se neki sadržaji ponavljaju, u pitanju je potpuno novi udžbenik čije će korišćenje, nadamo se, predstavljati pravo uživanje i vama nastavnicima i učenicima kojima predajete. Gradivo u udžbeniku podeljeno u 4 tematske celine koje su vizuelno odvojene po bojama radi lakše orijentacije i pronalaženja željenog sadržaja. To su mašta i kreativnost, poruka, tema, ideja, likovni recepti i projekti. U prvoj celini učenicima se sugeriše važnost maštovitog, kreativnog i divergentnog mišljenja. Navode se mogućnosti koje se mogu iskoristiti kao izvori inspiracije i ideja, kao i način na koji se oni mogu razvijati i primjenjivati ne samo u sferi likovnih umetnosti, već i u drugim oblastima, kao i to da ideje mogu potražiti u snovima ili podsvesti. Druga celina bavi se vizuelnom komunikacijom i nazvana je poruka, tema, ideja. U njoj se nalaze lekcije koje se bave sporazumevanjem putem slika, kako u likovnim umetnostima, tako i u svakodnevnom životu, pa se u njoj, pored primjera iz istorije umetnosti, navode primjere iz dizajna, marketinga, uređenja izloga, uličnih grafita, stripova i načina odevanja. U njoj su lekcije koje obrađuju pojmove znak, piktogram, simbol, personifikacija, maskota, atribut i alegorija. Cilj ove celine je da učenik razume veze između teme i ideje dela i podstakne na razmišljanje o različitim načinima na koje se one mogu ostvariti. Celina posvećena teoriji forme nazvana je likovni recepti. U njoj se nalaze lekcije koje se bave rasporedom elemenata u kompoziciji, tipovima kompozicija, odnosima veličina, ritmom, ravnotežom, kontrastom, srodnošću, vidovima perspektive i upotrebom boja u kompoziciji. Poslednja celina sastoji se od preporučenih likovnih projekata koje učenici mogu izvoditi. Mnogi od njih su u neposrednoj vezi sa gradivom pojedinih lekcija iz prethodnih poglavlja. Time se otvara mogućnost da pored toga što se mogu realizovati nezavisno nakon obrađenih prethodnih poglavlja, ovi projekti mogu realizovati i tokom obrade pojedinih lekcija. Projekte učenici mogu izvoditi sami ili u grupama. Mogu se izvoditi na časovima, u formi domaćih zadataka ili u okviru širih školskih projekata. Pri tom ne moraju svi učenici realizovati sve projekte, već ih mogu podeliti po grupama, što otvara mnoštvo modaliteta za realizaciju u skladu sa uslovima rada i afinitetima nastavnika i samih učenika. Projekti su podeljeni u 5 grupa: komunikacija, slikanje, vajanje, dizajn i nasleđe. Uvodne strane na početku svake celine su dvostrane. Na njima se nalaze citati poznatih umetnika i naučnika u kojima se nagoveštava smisao lekcija koje slede. Uvodnice su ilustrovane reprodukcijama dela koje su izradile citirani umetnici ili fotografijama koje su neposredna ilustracija problema kojima se lekcije celine bave. Svaka celina, nakon dvostranice, počinje uvodnom lekcijom u kojoj je u nekoliko pasusa jednostavnim rečima opisano čime se naredne lekcije bave. U okviru lekcija nepoznate reči jasno su istaknute u tekstu i objašnjene na stranici na kojoj se pominju. Ključne reči su izdvojene na kraju svake lekcije. Naziv lekcije naravno obeležen je većim fontom. Tekstovi u okviru lekcija podeljeni su na glavni tekst, pomoćni tekst i na naloge za učenike. Glavni tekst karakterišu kratki pasusi ilustrovani nedvosmislenim primerima. Pomoćni, uokviren tekst sadrži analize likovnih dela, upoređivanja različitih dela iz nauke i umetnosti, pitanja za učenike i citate poznatih ličnosti. Zanimljive pojedinosti odabrane su tako da podstiču učenike da na nove načine dožive svet umetnosti. Na nekim mestima u pomoćnom tekstu istaknuti su citati umetnika koji dodatno pojašnjavaju ono o čemu se u lekciji govori, a često i ukazuju i na povezanost
između različitih vrsta umetnosti. Nalozi za učenike u okviru lekcija su jednostavni zadaci koji ne zahtevaju dugo vremensko angažovanje. Uokvireni su sa nazivom zadatka u boji celine. Navedena 3 segmenta, glavni tekst, pomoćni tekst i nalozi za učenike, se nadovezuju jedni na druge i čine celinu. Na ovaj način čitanje gradiva postaje dinamičnije i interesantnije. Na kraju svake celine nalaze se 2 stranice sa nalozima kojima se učenici motivišu za dalje istraživanje problema iz lekcija, kao i za provjeru znanja na kreativan način. Nazvali smo ih kreativna radionica i likovne mozgalice. Na prvoj od njih, kreativnoj radionici, nalaze se 4 odeljka. Prvi odeljak, Istraži, podstiče učenike da koriste biblioteke, muzeje, enciklopedije i druge resurse radi proširivanja znanja o pročitanom gradivu. Ovaj odeljak obeležen je plavom bojom. U drugom odeljku, Ljubičaste boje, naročito se ostvaruju međupredmetne kompetencije i korelacije. U njemu se učeniku nalaže da uoči veze između različitih vidova likovne umetnosti, veze između likovnih umetnosti i drugih umetnosti, kao i veze između umetnosti i drugih oblasti. U tom cilju, učenik se podseća na gradivo iz različitih predmeta kako iz 8. tako i iz ranijih razreda. Kreni u akciju je odeljak u kome su dati likovni izazovi, čiji je cilj da učenika postave u ulogu umetnika. Od učenika se u tekstu zadatka traži da izvede likovni rad po jasnim uputstvima. Pretraži na internetu je odeljak koji posebno naglašava razvoj digitalnih kompetencija. Tu se učenici putem QR kodova upućuju na određene internet sadržaje uz kratko uputstvo na šta treba da obrate pažnju. Na preporučenim web stranicama učenici mogu virtualno posetiti muzeje ili galerije, napraviti sopstvene crteže u određenim programima ili igrati likovne igre. Aparatura koja se nalazi na samom kraju svake celine dobila je ime likovne mozgalice. Na ovoj stranici nalazi se jedna ili više ilustracija, ponekad sa kratkim objašnjenjem ili osnovnim informacijama i 3 pitanja. Pitanja su osmišljena tako da predstavljaju provjeru znanja iz gradiva celine, ali i tako da se na njih može odgovoriti na kreativan način. Zahvaljujući ovakvom konceptu, udžbenik obiluje zadacima različitih nivoa. Kao što sam napomenuo, oni su raspoređeni u okviru lekcija, na kraju celina i kao glavni sadržaj celine projekti. Tako široka lepeza različitih zadataka pruža mogućnost svakom učeniku da pronađe one sebi najzanimljivije, pa se nadamo da će svaki od njih tokom korišćenja ovog udžbenika naći načina da se izrazi i da uživa u radu. Kao što je red, na kraju udžbenika istaknuti su najvažniji likovni termini koji su precizno objašnjeni prilagođeno uzrastu učenika. Ukratko za kraj, možemo reći da su karakteristike ovog udžbenika jednostavan, često neformalan jezik kojim je pisan, kratki pasusi, nedvosmisleni primjeri, reprezentativni primjeri iz istorije umetnosti i obraćanje učeniku u prvom licu. Tome smo, zahvaljujući slobodi koju pruža plan i program, dodali mnoštvo zanimljivosti iz raznih oblasti, što ga na momente čini sličnijim naučno-popularnom štivu nego klasičnom udžbeniku. Uz šarolike zadatke, nadamo se da će ovakav koncept novog udžbenika za likovnu kulturu za 8. razred naići na pozitivan odgovor kako od vas, tako i od učenika kojima je namenjen i da ćete zajedno sa njima uživati u njegovom korišćenju. Hvala na pažnji i doviđenja!